Federasaun Futeból Timor-Leste hahú hikas formasaun ba árbitru sira husi futeból no mós futsal. Ba futeból, ita halo refreshing course ba árbitru tuan sira. Tanba ita ko'alia kuantidade ne'e, ita árbitru sira 500 e tal. Entaun ita tenta para atu bele atu update fali regra foun sira ne'ebé mak ba sira. Agora ba futsal, ita rekruta foun. Ba ona munisípiu tanba Dili ita iha ona, ita tenta para atu bele rekruta foun fali iha munisípiu ne'ebé maka tuir ita-nia haree katak futsal sempre la'o iha tinan-tinan. Futsal no futeból 11, kada asosiasaun ida, sira iha direitu hetan partisipantes ne'e 25 pessoas. I ita mós iha kritéria balu ne'ebé mak ita fó ne'e, mak hanesan, por ezemplu, hanesan idade. Idade ne'e 17 até 25 anos. Mas la signifika katak sira balu ne'ebé mak idade liu 25, terus labele, bele, ita bele rekruta nafatin. Importante mak nia labele liu 30 e tal anos. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.